Mire, está haciendo polvo. Mira, hola, soy Stratos. ¿Les acuerda de Tsunami y la calavera? Y muchas noticias así. Y vamos a hacer hoy una fogata. Soy un niño. Es que vamos a intentar hacer una fogata. Compadre. Es peligroso. Ay, mejor uso. Llegaron tarde después de todo. Ajá. Papá, ¿tú sabes hacerlo? No. Voy a buscar unas más ramas, ¿sí? Ok. Espérenme un minuto. Tal vez tenemos que hacer eso juntos. Me da pena cuando no lo puedo hacer. Tranquilos. A ver. Ay, mejor hago un tsunami. ¿Qué les parece hacer un tsunami de tierra o un tsunami? ¿Y Javier? Javier está ahí arriba, ¿vamos a verlo? No. ¿Por qué no? Sí, inténtalo. A ver, necesito... ¿Esto es suficiente? Sí, yo creo que sí. Él sí. ¿Qué estás haciendo? Estoy haciendo un juego. ¿A fuego? ¿Va a hacer fuego? ¿Una fogata? Voy a quemar. No sé por qué siempre no puedo hacerlo. ¿Y por qué no lo puedo hacer? Eso. Es muy difícil. Sí se puede hacer. Sí, pero es muy difícil. ¿Cómo lo puedes hacer como fuego? No sé.